Ano naman nilalambing ng brownie ko? Alik-alik man. Alik-alik man yan. Ano? Ah, alik-alik man. Naglalambing na naman. Bakit? Init? Bukas ligo kayo. Ligo kay ate bukas ha. Naglalambing man, alik-alik man. O, tingnan nyo yan. Nalambing-lambing man ang baby namin. Baby dako. Biki dako, gid. Ayun yung maliliit ko sa baba. Bakit? O, aper muna. Aper. Aper. Akoy. Good boy. Lambing-lambing man. Lambing-lambing man yan. Oh. Alik-alik man. Halik-halik ang baby brownie. Aray, aray, aray. Aray. Tama na. Kulit mo.